Кыдзи нӧшта бурджыка ышӧдны бурдӧдысьясӧс воны уджавны Комиӧ да кыдзи кыскыны том йӧзӧс тайӧ профессияӧ. Республикаын уджыс та серти мунӧ уна туйвизьын. Юралысь кутӧ аслас дӧзьӧр улын медикъяслӧн йитчӧм мытшӧд. Мый вӧчсьӧ республикаын кадръяс корсьӧм кузя да нӧшта кутшӧм юалӧмъяс артмис венны юралысь отсӧгӧн. Та йылысь миян репортаж. Медикъяслӧн тырмытӧм республикаын чукӧрмис воясӧн. Ӧти здукӧн тайӧ юалӧмсӧ венны, дерт, оз артмы. Юралысь та серти вӧзйӧ мунны мӧд туйӧд, дасьтыны медикъясӧс асланымлы. Миян эм медицина институт. Таво пырисны велӧдчыны 94 морт, джынйыс целевикъяс. Тайӧ студентъяс, кодъяс велӧдчӧм бӧрын воасны чужан кар-сиктъясӧ уджавны. СГУ-ын воссис и ординатура. Оз нин ков мунны велӧдчӧм помалӧм могысь мукӧд каръясӧ. Это было судьбоносное, очень важное решение, которое мы приняли совместно с СГУ, естественно, выделив на это дополнительные средства. В чем тут основная проблема? Раньше наши ребята, закончив институт, уезжали в ординатуру в другие вузы, на другие территории. И, естественно, после окончания ординатуры их там всячески заманивали и, как правило, предлагали очень хорошие условия, и ребята оставались. Сейчас же мы ситуацию эту переломили, и теперь ординатура доступна нашим ребятам, выпускникам в республике, и это очень важно, потому что, заканчивая здесь ординатуру, понятно, что мы к этому времени уже мы создаем и предлагаем условия, которые достаточно приемлемые, и выбирают наши доктора уже жить и работать в республике. Ординатураыс вит туйвизь серти: терапия, кардиология, хирургия, реанимация, акушерство да гинекология. Республикаса перинатальнӧй центр лоис клиническӧй шӧринӧн. Та вӧсна ординаторъяслӧн лоас позянлун велӧдчыны тайӧ больничаын. Те специалисты, которые будут обучаться и проходить на нашей базе. Ми ёна эскам, мый студентъяслӧн лоас позянлун ӧні велӧдчыны оз сӧмын учебникъяс серти, но и тӧдмасьны акушерствокӧд миян центрын. Тайӧ зэв колана и тӧдчана тӧдӧмлунъяс. Найӧ аддзасны, кыдзи чужтӧны аньяс, кутшӧм сьӧкыдлунъяс артмылӧны. Медикъяс кындзи бурдӧдчанінъясын ёна колӧны и медсестраяс. Татшӧм кадръяс дасьтӧмын лоины жӧ вежсьӧмъяс. Владимир Викторович Уйба поставил перед медицинским образованием задачу ускоренного обучения медицинских работников. Владимир Викторович Уйба сувтӧдіс мог регыдджык кадӧн велӧдны шӧр персонал. Найӧ вывті ёна колӧны больничаясын, та вӧсна тавосянь ми вуджим выль велӧдан программа вылӧ. Ӧти во вылӧ этшаджык кутам велӧдны медсестраясӧс, а акушеркаясӧс квайт тӧлысь вылӧ этшаджык. Сыктывкарса медколледж выльмӧдіс ассьыс мастерскӧйяс. Ӧні ки улын ӧнія кадся оборудование, муляж, реагентъяс. Ставыс сы могысь, мед сетны студентъяслы бур тӧдӧмлунъяс. Я с детства хотела быть в медицине, тренировалась, уже был опыт. Как бы и, ну, поняла, что это моё. Казьтыштам, республикаын вынсьӧдӧма медикъяслы уна отсӧг. Эм мынтӧдъяс «Земский доктор» да «Земский фельдшер» уджтасъяс серти. Сиктъясын стрӧитӧны специалистъяслы оланін. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти, тайӧ могъяс вылӧ бюджетысь юкасны содтӧд сьӧм, та вӧсна мый стрӧитчӧмыс ёна кутіс содны. Торъя дӧзьӧр улын республикаын и спорт сӧвмӧм. Тыр ӧтӧн кутіс паськавны самбо. Тайӧ спорт сикасыс быттьӧ выль пӧв ловзис республикаын. Пырӧдчӧны и дзоньвидза челядь, и найӧ, кодлӧн эм мытшӧдъяс. Мы видим развитие у них физическое, интеллектуальное развитие, моральное развитие. Татшӧм челядьлӧн пыр жӧ тыдовтчӧ дзоньвидзалун вежсьӧм. Найӧ окотитӧны тренируйтчыны, мӧвпалӧны быд движение вӧчӧм водзын. «Самбо в школу» проект отсӧгӧн артмис нин шымыртны 18 велӧдчанін. На данный момент на территории города Сыктывкара у нас Сыктывкарын сӧмын талун кӧкъямыс школа пырӧдчӧны уджтасӧ. Ветлӧ 70-50 кага. И тайӧ зэв бур лыдпас. И водзӧ кутам сӧвмӧдны тайӧ спорт сикас. Миян спортсменъяс ветлӧны турниръяс вылӧ и оз сӧмын республикаын. Но водзӧ вылӧ могыс — котыртны ставроссияса ордйысьӧмъяс асланым площадкаясын. По поручению главы мы будем открывать. Сегодня прорабатывается вопрос открытия отделения самбо на базе ШОР-2. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти ми видлалам ӧні юалӧм, мед восьтыны олимпийскӧй резерв школа бердын самбо юкӧн. Ми кыскам унджык ныв-зонпоснияс спортӧ, отсалам выльмӧдны материально-техническӧй база. Тадзи ӧтув ми сӧвмӧдам «За самбо» проект. Тайӧ вӧлі нӧшта ӧти вежон юралысьлӧн уджалан графикысь. Быд пӧрйӧ выль тӧдчана лоӧмторъяс, и та йылысь водзӧ выпускъясын. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.